Pour ne manquer aucune de nos vidéos, abonnez-vous sur Dibwe dia Kasaï. Mesdames et messieurs, chers euh, internautes, vous tous qui nous regardez, qui aimez euh, les émissions de Dibwe dia Kasaï, nous vous saluons et nous sommes très contents et très fiers de votre attachement, de votre abonnement sur notre chaîne. Si c'est la première fois que vous voyez nos émissions, nous vous prions de vous abonner pour ne pas manquer aucune de nos vidéos, de tout ce qui se passe ici chez nous au Kasaï Oriental. Cette chaîne est de Mbujimayi, précisément dans la province du Kasaï Oriental, en République démocratique du Congo. Je m'appelle Jossi Dibwe. C'est une chaîne de développement, c'est une chaîne qui appelle ceux qui sont à l'extérieur, à l'étranger, pour venir construire le Kasaï Oriental en particulier et l'espace Kasaï en général. Alors aujourd'hui, je voudrais bien vous montrer quelque chose de très important. La construction de l'aéroport de Bipemba. On est en train de construire, pendant que je vous parle, l'aéroport de Bipemba par les Chinois. Le gouvernement national a mis un paquet pour la construction d'un aéroport moderne. Je dis bien moderne pour la province du Kasaï oriental. Et ce sont les Chinois qui se sont mis au travail pour donner à la province un ouvrage de qualité. Le ministre national du Transport est venu pendant que je vous parle au Kasaï oriental pour voir de plus près l'évolution de ces travaux-là. Il a visité la piste de l'aéroport de Mbujimayi, il a visité les chantiers, il a trouvé que les travaux évoluent bien. Les Chinois travaillent d'arrache-pied pour que tout se termine bien. Alors, mesdames et messieurs, tout ce que nous sommes en train de vous montrer, c'est pour vous faire voir que le Kasaï oriental ne doit pas reculer, mais le Kasaï oriental doit se mettre debout, les Kasaïens doivent se mettre debout, doivent marcher, doivent aller de l'avant, construire la province. Disanka didi kutudi ne ku muoyo mukese bana betu, bualu bua pandi nuambila aha, mena udi muomekela malu a kuendela mu kapepe ne kuendela hanshi ministre national muvua muetu mune mu Kasaï oriental. Bua tshinyi? Muvua mua yeye kumona bua ne midimu ivua Felix Tshisekedi Excellence muhesha ba Chinois bua bibaka tshipalu tshia ndeke tshia bipemba idi yenzeka anyi kayena yendeka. Diakalengele ye nkayende wadimuenenyi bua ne bidi bienze bimpe menamena ne bintu bionso abi bidi biendeka très bien. Nanku tudi ne disanka, tudi ne disanka bua oeuvre idi yenze yenzeka mu Mbuji-Mayi. Felicitations, merci kudi president de la republique parce que wa pense kudi tshintu tshinene bikola menamena tshitu bantu ba bungi mona muntu musomba ku mputu wamba ni kuetu kuine aku ni ndo mushindu kayi bualu bua ndeke kayena ne muaba wa kuikila wa muimpe to piste uvua existe mais piste au ukavua kala bintu abi pindie badi munkatshi mua dibiakaje mu condition milengalengelayi bana betu aya esi ni nuambile bilengele nunu bimona muine muaba au bintu biakana bintu bimpe bikole menemene. Ntshipalu tshia ndeke tshidi bibaka mu Kasaï Oriental, tshipalu tshia bipemba tshidi bamanya badi munkatshi mua ditshibaka bua kuakaja, mua kukezula muabu kuetu kulengela, kuetu kuvua kuimpe. Ndeka ya minene ibanga dilua munemu, bualu ndeke yeye katuena tu mua kuye console, ndeka ya minene ibanga dikila mu Mbuji-Mayi, trafic ibanga diumbuka Mbuji-Mayi Bruxelles. Mbuji-Mayi Etats-Unis, Mbuji-Mayi France, Mbuji-Mayi Asie, Mbuji partout. La disanka dietu didi dimueka parce que il faut kukeba mushindu wa tetu kukangula Mbuji Kasaï. Mfumu muluangana muluangana ti mukangula njila wa mayi wa ndomba bua ne ba commerçant badi muakale basumba bintu ni ku Tshinsansa ni kuepi bibuela mu mayi mu bateau bivua mu Mbuji Mayi. Uyu waluanganyi mpindieu njila mukuabu mushindu mukuabu bua ne bakangula piste wa nani aeroport wa Bipemba bua bamuibaka bimpe mu norme internationale. Ah bana betu ayayi bimpe bisamine moyo bimpe menemene. Nanku bintu bionso abi hanunu bimona kusombi wa bende wewe ukatshia winamina kuto luaku koku kwenu ukeba tshintu tshiudi mua kuenza heba bua province webe. Keba kuheba ni nkazubu kadi mua kuibaka bua province webe, ka entreprise kadi mua kuenza mua kuambuluisha bana benu midimu. Ke muyakala benza naku. Nanku aeroport eu nunku badi bamuibaka mu bidimu bibidi selon estimation ya chef de l'etat. Kadi ministre national halui adi muetu munemu aha udi wamba nyi non 2 ans tutumana nyi wa bungi. Bidi bikengela bua ne ba ingénieur bimana butuku ne munya bamona mushindu wa kuenza mudimu pendant 16 mois bua ne chef de l'État ala kuinaugurer aéroport international wa Mbujimayi. Aka bana betu nya bialengeji ubuso ni bile nya bialengeji, hein. Nangu ni musu wa londe image ayi, visite wa ministre national ni mukalenge gouverneur ni mama vice gouverneur mama Jeannette Longa ni bamena bako ba munembo mu délégation ku tshipalu tshia Bipemba no banjile piste udi existe, parce que piste awu udi kabidi wambula ndeka minene kunyo, kadi mbaso kumujundisha kujundisha tshipalu atshilo tshinena, kuibaka bintu bimpa bua tshintu atshilengele. Nakulonda hayi bidi munkatshi mua dienzeka kuntu aku ni ministre padi mulo tuba mu visite, tuba nende mu délégation ba visite RVA, numona mushindu udi wende wakula ni numva ni interview wende ni mushindu mene udi wakula par rapport wa mudimu udi ba Chinois benza ni de durée dia midimu idi munkatshi mua dienzeka bua kudiundisha tshipalu tshia Bipemba. Tangilai. Kuya kubabenda kuya kakenga, kuya kubabenda kudi tshianana, alukayi mwetu tulwe kusomba midimu ya kubabenda ili tshianana. Munanga wanyi we, alukayi mwetu tulwe kusomba we, lekelayi kumwangala munemu nenu bamuluba kabamba we ngimba. Okay. Amadimba akabukulu masanga sanga ikabungu chisense bari bayimba kudididi wa kabangu kalenga ditu ilunga ba mwanya chimanga wa mwamba kabengele dibwa chibuyu wa kabongo mbiyo wa kabongo kayoko wa kayoka. Turi mu kapitala kanena mu Chinsansa mu presence wa mukalenga ng'andu, tutukwata ng'andu mwela tukwata misamu yetu nabaka ilongolwelo kuba mutandu abeleshi. Les chantiers. Merci de la parole. D'abord, je voudrais ici souligner que nous sommes en mission officielle sur instruction de son Excellence, Monsieur le Président de la République, chef de l'État, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Je conduis une grande délégation ici en Mbujimayi. La mission, c'est par rapport à l'état des lieux de l'aéroport de Mbujimayi. Je suis accompagné de la direction générale de la RVA. Hier, aussitôt arrivé, nous sommes allés présenter les civilités au gouverneur de province. Aujourd'hui, nous avions eu séance de travail à son bureau. Ce qui a été fait, c'est d'abord présenter les projets de la construction de l'aéroport international de Mbujimayi. Et nous avions travaillé avec les experts, aussi avec les techniciens chinois, donc les constructeurs. Après la réunion, le gouverneur, le vice-gouverneur, les comités de sécurité, la direction de la RVA, et nos autres collaborateurs. Nous sommes ici palpés de la réalité. Est-ce que les travaux ont commencé, oui ou non? Oui. Ici, nous sommes à la base vie. Je voudrais informer la population de Mbuji-Mayi en particulier, en général la population de la province du Kasaï oriental, qu'ici sera érigé l'aéroport international de Mbuji-Mayi. Le délai est de 2 ans. Mais il a été sollicité aux techniciens ou bien à la société de construction de pouvoir réduire le nombre de jours. Et ça dépend de nous, c'est-à-dire que nous allons donner des instructions à la SNCC de faciliter le transport de matériel pour que l'aéroport de Mbuji-Mayi, dans 16 mois, que le président de la République vienne ici et inaugurer l'aéroport international. Oui, tout d'abord, je tiens à remercier le chef de l'État, son Excellence Félix Tshisekedi Tshilombo, qui a dépêché notre ministre national de Transport pour venir s'enquérir des travaux sur place, ce qui veut dire que c'est une grande sollicitude. Nous remercions aussi l'Excellence Monsieur le ministre qui s'est déplacé pour venir. Remercions aussi Excellence Monsieur le gouverneur qui s'est déplacé pour voir de visu. À cet effet, je ne peux plus trop commenter, juste dire que ce que vous avez vu parle de soi-même. Voilà. Merci Je beaucoup. Numwe bwanyi nwamwenye mushindu kayi ministre kayenda mujimwenene mijimu ya tshipalo tshia ndeka wa tshia bipemba mushindu bashinwa bibaka numvu diakuda dia ministre yiya nkayenda numvu nwamwenye byonso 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 kulaji kwa bende kache washajile kuto Kasai tabala mwene Kasai tabala imana kulu alukila lwaku kwetu lwaku kwetu lwa usumba chintu kwetu lwa wenze chintu kwetu nyabyende byakana pinjo dumuna mwabudi chipalo cha ndekao muntanta wa à peu près 5 km mwabudi pemkao mwabudi bantu bi bakanzubu. Imaginez, représentez-vous beauté kaibli mwakala kote ao njomo chilombo cha pemkao to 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 twasikijile kuti bakadi bamanye kusumba mpango yabu twasikijile badi batu kuti badi batu heshima rendez-vous wepe buri musu kusumba lupango c'est à vil prix bichidi mishinga mifefele profiter parce que nyi uvukulo après 6 mois, 3 mois kumpale ko kubisana kumushingu du byabuto nubisana lupango lukabo kwela 10 000 $, 20 000, 30, 50 000. Faut ko profiter kusumba pepa lupango kote wa chifalo au nang parce que kote wa chifalo ki kote uji pemkao ni ki kote kabidi badi munkachi mwa jakaje kabidi binto bele tujile tuimpa mena mena badi munkachi mwa kujele ma ka niveau biende bibaka tuzubu wendu tayelo wamba to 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 ebie bigimbu kibaya kabidi. Alors ba wetu tudi ba nuinjila numero yetu juku ndini mwakutubikile jiba jonsu bwakusumba mpao mupemkao mwakula kwasa kwetu we mwikala ni opportunité we bwa investissement mu domaine yonsu kadi kulima mwa bwa kubayila to uji mwa kutucontacter tudi pe mushindo kuteka en communication, en relation ni ba autorité, en commençant par le gouverneur, vice-gouverneur, ba ministre ba bebe kuteka nabo en contact nous yikile nous petangana umbuka ulo mwa kuinvestir mwetunem. Alors merci, merci infiniment ba wetu bonso di balonde image yi no monyi bijimunga chumwa jenzeka les œuvres qui parlent. On est en train de construire l'aéroport international de Bipemba. On l'agrandit pour que cet aéroport puisse en tout cas répondre aux normes de tous les pays du monde entier. Merci à vous tous de nous avoir regardés. Partagez largement cette émission à nos frères et sœurs pour qu'ils viennent chez nous, pour qu'ils voient que le travail est en évolution au Kasaï oriental. Je suis Jossi Dibodia Kasaï, Gaston Moukeba derrière la caméra. Au revoir. Pour ne manquer aucune de nos vidéos, abonnez-vous sur Dibodia Kasaï.